Bisa. Apa? Ini anu udah tua. Iya, langsung aja. Iya, langsung. Berapa kali makan kau? Excuse me, Mr. Rizky.